Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне малалла та ӳстермелле. Ҫакӑн пирки паян республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра паман пӗрлешӳсем те пур. Вӗсене патшалӑх комиссийӗн ларӑвӗнче ятран асӑнчӗҫ. Атӑлҫири чи маттур ҫемье фестивальте 14 регион тупӑшнӑ. Элӗк районӗнчи Александровсем ӗҫченлӗхпе палӑрнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫыннисем пурнӑҫ шайне ӳстересси пирки калакан хушу алӑ пусрӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме ҫитес ҫул виҫҫӗ тулли те 40 миллиард тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Хушма укҫа вӗрентӳ ҫурчӗсен пурлӑхне пуянлатма, спорт лапамӗсем тума, халӑха ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерме тата ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума кайӗ. Палӑртса хунӑ нухратӑн пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлатма пулӑшмалла. Пӑхса хунӑ 1 миллиард тенкӗрен 800 миллионне сывлӑх сыхлав учрежденисене юсама ярӗҫ. Кӳкеҫри сыватмӑшӑн ача-пӑча уйрӑмне 4 уйӑх каялла ҫӗнетме тытӑннӑ. Ку тӗллевпе хыснаран 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн турӑмӑр эпир кунта? Стенасене тӳрлетрӗмӗр, сӑрларӑмӑр, электричество проводкисене улӑштартӑмӑр, шыв трубисене, канализаци трубисене улӑштартӑмӑр, урая та пӗтӗмпех улӑштарса ҫӗнӗ, хитре, современный урай турӑмӑр. Пӳлӗмсем халӗ таса та ҫутӑ, ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те кунта килсе ҫӳреме кӑмӑллӑ пулӗ. Октябрь уйӑхӗнче чирлӗ ачасем ку отделенине пирӗн сывалма килеҫҫӗ. Отделенинче 15 койка вырӑнӗ, 7 койка вырӑнӗ вӑл кӑнтӑрла пулмалли вырӑнсенче. Ку ачасем килсе лечиться тӑваҫҫӗ, обследованисене ирттеретпӗр. Мӗн тунипе кӳкеҫсем лӑпланса ларасшӑн мар. Юсав ӗҫӗсене ытти уйрӑмсенче те ирттерме палӑртнӑ. Ҫакна тума вара Михаил Игнатьевӑн паянхи хушӑвӗ пулӑшмалла. Шупашкар районӗн тӗп сыватмӑшне 24 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Пӗтӗмӗшле каласан, паян республикӑра пурӑнакан 45 пин ҫын кунсерен поликлиникӑсене ҫӳрет. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн амбулатори меслечӗпе пулӑшу парассипе Чӑваш Ен ытти ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ку сывлӑх сыхлав тытӑмӗ кашни ҫынна тивӗҫлӗ тимлӗх уйӑрнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Павел Редков. Паянхи куна республикӑри 27 пӗрлешӳре шалу укҫи вӑхӑтлӑ парайманнипе парӑм тӑрать. Вӑл 100 миллион тенкӗрен те иртнӗ. Тӗрлӗ предприятире ӗҫлекен 2000 ытла ҫын хӑйне тивӗҫекен укҫана вӑхӑтлӑ илеймест. Ҫак тата ытти пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи шалу парӑмне тишкерсе тӑракан комиссийӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Саккун йӗркипе ӗҫленӗшӗн вӑхӑтлӑ та туллин тӳлемелле. Шел, республикӑра ӗҫ укҫине чӑрмавпа паракан пӗрлешӳсем те пур. Иртнӗ 3 уйӑхра парӑм укҫине 38% чакарнӑ. Апла пулин те хальлӗхе 27 пӗрлешӳре ку енӗпе чӑрмавлӑ. Чӑваш автотранс пӗрлешӳре чи пысӑк парӑм. Кунти йывӑр лару-тӑру темиҫе ҫула тӑсӑлать. Хыснаран уйӑрнӑ укҫапа парӑмӑн пӗр пайне пӗтерме май пулнӑ. Пӗрех тӳлесе татман укҫа виҫи тата 41 миллион тенкӗпе танлашать. Пӗрлешӳрен пӗлтернӗ тӑрӑх, пурлӑха сутнӑ хыҫҫӑн ку чӑрмав пӗтмелле. Республика ертӳҫи вара унта парӑма татас тӗллевпе япӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Канашлура таса мар схемӑпа ӗҫлени пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ йӗрке ыйтнипе ӗҫлемен 8000 ытла ҫынна тупса палӑртнӑ. Халӑха турттаракансем те саккуна пӑсаҫҫӗ. 2000 яхӑн машина ятарлӑ ирӗк илмесӗр таксире ҫӳрет. Ҫапла майпа хысна ҫулталӑкра сахалтан та 40 миллион тенкӗ ҫухатать. Михаил Игнатьев власть тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пурин те пӗр пулса шалу парӑмне пӗтерессипе тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ. Службы так далее. Кил-йыш нухратне кӑна мар, патшалӑх пурлӑхне те перекетлӗ усӑ курмалла. Хысна укҫи-тенкин пысӑк пайӗ ял-хулана хӑтлӑрах тума, кану вырӑнӗсене юсама тирпейлеме каять. Ӑна еплерех тӑкакланине паян коррупципе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук мар. Хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программӑна пурнӑҫа кӗртнӗ чухне 13 миллион тенкӗ тӗллевсӗр тӑкакланине тупса палӑртнӑ. Кун пирки республикӑри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова пӗлтерчӗ. Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенче строительсене туман ӗҫшӗн укҫа тӳлени тӑрӑ шыв ҫине тухнӑ. Темиҫе муниципалитетра вара контрактсем тунӑ чухне ӗҫ калӑпӑшӗпе унӑн хакне тӗрӗс палӑртман иккен. Тӗрӗслевҫӗсем кил-ҫуртран тухакан ҫӳп-ҫапа пухмалли вырӑнсене те ҫитсе килнӗ. Икӗ контейнер лартнӑ лапам хатӗрлеме вӑтамран 20. 99 пин тенкӗ каять. Сӗнтӗрвӑррисем ку ӗҫре перекетлеме пултарнӑ. Улатӑрсем вара ҫирӗплетнӗ хакран 5 пин тенкӗ ытларах тӳленӗ. Эппин хыснана хушма тӑкак кӳнӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем хакла кайса ларнӑ. Анчах та район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Лев Рафинов каланӑ тӑрӑх, кунта малашне ӑпӑр-тапӑра уйрӑм пухасса шута илсе йӗркеленӗ ӗҫе. Лапамсенче иккӗ мар, харӑсах 4 контейнер вырнаҫтарма пулать иккен. Республика Пуҫлӑхӗ кашни ялпа хулари лару-тӑрӑва тӑтӑшах сӑнаса тӑмаллине каларӗ. Хысна нухратне тӗлли-паллисӗр тӑкаклакансене явап тыттармалла, укҫа-тенке шыраса илмелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхулара «Газпром» пӗрлешӗвӗн директорсен канашӗн ертӳҫи Виктор Зубков йӗркеленӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта автотранспортра ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра газпа ӗҫлекен моторсен шучӗ нумайлансах пырать. Топливо вырӑнне ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен автотранспорт йышӗ 5 ҫулта 2 хут ҫурӑ ӳснӗ. Апла пулсан машинӑсене газпа тивӗҫтерекен станцисен хисепне те ӳстермелле. Ҫӗршывра вӗсене ҫӗнӗрен тума та палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май хыснара 3 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 2019 ҫул вӗҫне Раҫҫейре машинӑсене газпа тивӗҫтерекен 87 ҫӗнӗ станци уҫмалла. Ҫитес ҫулта ҫак кӑтарту 117-пе танлашмалла. Раҫҫей Федерацийӗн экономика министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, 2024 ҫул тӗлне объектсем пӗтӗмпе пине ҫитмелле. Транспорта газпа ҫӳреттерни пур енчен те тупӑшлӑ. Анчах та чӑрмавсемсӗр те мар. Газпа чупакан автомобиль хакӗ 20% пысӑкрах. Туянакансене ҫакӑ хӑратать те. Тепӗр енчен ҫакӑ экологи тӗлӗшӗнчен лайӑх. Атӑлҫири регионсем ҫакӑнпа лайӑх ӗҫленине те палӑртса хӑварчӗ Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров. Чӑваш Енре халӑха турттаракан транспортӑн пысӑк пайӗ ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлет. Налук тӳленӗ чухне те 20% сахалтарах укҫа кӑларса хумалла вӗсемшӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ станцисене хута яни ҫитес вӑхӑтра республикӑра чылай ыйтӑва татса пама пултарнине каларӗ. Транспортра тӳлекен хаксем пӗчӗкленӗ, вак тата вӑтам услам тӑвакансене аталанма пулӑшӗ. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курни тӑван тавралӑха сиен кӳменни чи пӗлтерӗшли. Саранск хулинче ҫак кунсенче Атӑлҫири пултаруллӑ ҫемье конкурс-фестиваль иртрӗ. Кӑҫал унта 14 регионтан чи маттур та туслӑ ҫемьесем хутшӑнчӗҫ. Элӗк районӗнчи Александровсем ӗҫ династийӗ номинацире палӑрнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ 9 ача ҫӗнтерекен ӗҫчен те туслӑ кил-йышпа паллашрӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ. Александровсен ҫемйишӗн ку ахаль сӑмах кӑна мар. Вӗсем хӑйсен тӑрӑшулӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе кулленхи пурнӑҫра палӑрса тӑраҫҫӗ те. Ҫемье пуҫлӑхӗ Иван Иванович ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑскер пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑмасть. Ачисене те ӗҫе явӑҫтарма тӑрӑшать. Мӑшӑрӗпе пӗрле вӗсем Вутлан ялӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӑй хураҫҫӗ. Унта вара яланах ӗҫ нумай. Акӑ паян та Иван Иванович шкула хутса ӑшӑтакан тытӑма тӗрӗслесе тӑрать. Кӑтартусене те пама вӑхӑт ҫитнӗ. Вӗсене ятарлӑ журнала ҫырса хумалла. Ӑшӑ шкул пӳлӗмӗсене ҫитнине те сӑнасах тӑрать Иван Иванович. Унсӑр пуҫне юсав ӗҫӗсенчен те хӑраса тӑмасть. Кашни ӗҫ патнех алли пырать унӑн. Килти ӗҫсене те пурте пӗрле туслӑн пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Ҫемьере пурӑнас пӗрле дружно пурӑнас пек, пӗрле ашшӗ-амӑшне пулӑшас пек, ашшӗ-амӑшӗн пӗрле вӗренсе пырас пек туйӑнать ман шутпа. Эпир яланах килте пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, стройкӑра та пӗрле, манпа яланах пӗрле. Техника юсан ӗҫне трактор, мотоблоксам, техникӑсем юсан ӗҫне яланах пӗрле, манпа машина юсан ӗҫне те пӗрле. Пӗтӗм ӗҫне пӗрле туйлатпӑр эпир. Пахча ҫимӗҫсенче те яланах пӗрле ӗҫлетпӗр. Амӑшне те яланах пулӑшатпӑр. Ачасен йӑл-кулли яланах вӑй-хал парать. Александровсен ҫемйинче ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасем те ҫемье ӑшшине туйса илме пултарнӑ. Вӗсем улттӑн. Роман пӗрремӗш класа кайнӑ. Тӑрӑшуллӑ вӗренет, учителе тимлет. Эпӗ Александровсен ҫемйине тахҫантанпах пӗлетӗп. Эпир ҫак шкулта пӗрле ӗҫлетпӗр. Алина Витальевнӑпа тата Иван Ивановичпа эпир тахҫанах пӗрле ӗҫлетпӗр. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Вӗсене курсан яланах, вӗсен питӗнче яланах йӑл-кулӑ. Вӗсене пӑхсассӑн яланах вӗсенчен тӗслӗх илес килет. Вӗсем ачисене те питӗ тӗрӗс воспитани парассишӗн нумай тимлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ачисем пурте пултаруллӑ. Шкул столовӑйӗнче вара яланах тирпей, илем тата тутлӑ та техӗмлӗ апат шӑрши. Алина Витальевна хатӗрлекен апат-ҫимӗҫе ачасем кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Ҫемьере те вӑл тутлӑ апатпа сӑйланисӗр пуҫне чун ӑшшине кашни ачанах парнелет, кашнинех тимлӗх уйӑрать, кашнинех пӗр пек юратать. Ачасене ытларах ӗнтӗ хамӑр пек пулма вӗрентесшӗн. Сумлӑ ӗнтӗ ватӑ ҫынсене хисеплеме, тус-юлташсемпе ӗнтӗ туслӑ пулччӑр. Ҫавна ӗнтӗ вӗрентсе пыратпӑр. Алӑстисене вӗрентетпӗр. Алӑстийӗсем пирӗн питӗ маттур хӗрачасем. Ӗҫлеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Шкултан те аптӑрамасть, тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Шкулта лайӑх вӗреннисӗр пуҫне кашнинех кӑмӑла каякан ӗҫ те пур. Тӗслӗхрен, 9-мӗш класра вӗренекен Дмитрий спортпа туслӑ. Ашшӗпе амӑшне хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе час-часах хавхалантарать вӑл. Малашне те Александровсен ҫемйи хӑйӗн пултарулӑхне тӗрлӗ конкурс-фестивальте кӑтартма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. 1943 ҫулта пирӗн ҫӗршывра ятарлӑ вӑтам пӗлӳ илекенсем валли ӗҫ резервӗсем спорт пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫару ҫур ӗмӗре яхӑн 1992 ҫулччен пынӑ. Пӗлтӗр ӑна промышленность тытӑмӗнче тӑрӑшакансене спортпа туслаштарас тӗллевпе ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Паян ҫак юхӑм Раҫҫейри 48 регионта ӗҫлет. Чӑваш Енте ҫӗршыври физкультурӑпа спорт пӗрлешӗвӗ ирттерекен проектсене хутшӑнать. Чӑваш Енпе Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт пӗрлешӗвӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки кӑҫал Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче калаҫса татӑлнӑ. Ӗҫ резервӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Илья Галиев ҫитес ҫул валли ӗҫ планӗ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Ҫапла пирӗн республикӑра регионсен йышӗнче ӗҫ коллективӗсен вӑййисене ҫитес ҫулхи авӑнӑн 25-мӗш 27-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен пирки спорт регионӗ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑра пысӑк шайри спорт мероприятийӗсене пӗрре мар ирттернине асӑнчӗ. Кун валли пӗтӗм майсем пур. 2020 ҫулта спорт тытӑмне аталантарма хушма 500 миллион тенкӗ уйӑрассине пӗлтерчӗ вӑл. Паян Чӑваш Енре пурӑнакансен 45% спортпа туслӑ. Вӗсем час-часах стадионсене, тренажер залӗсене, бассейнсене, физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен комплекссене ҫӳреҫҫӗ. Спорта кӑмӑл тӑвакансен йышӗ вара ҫуллен хушӑнса пырать. Ҫавӑн пекех корпоративлӑ спорт вӑй илет. Ӗҫлекенсен йышӗнче сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем нумайланаҫҫӗ. Ӗҫ коллективӗсем спорт клубӗсем йӗркелеҫҫӗ. Паян вӗсенче 18 000 ҫын ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Театр ҫулталӑкӗнче чӑваш культурипе искусствинче тӑрӑшакансемшӗн паллӑ пулӑмсем нумай. 80 ҫул каялла авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче СССР халӑх артисчӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗсен лауреачӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Николаевич Яковлев ҫуралнӑ. Сумлӑ ҫавра ҫулне паллӑ режиссер тӑван тӑрӑхӗнче кӗтсе илчӗ. Виҫпӳрт Шӑмӑршӑра ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑларӗҫ хӑнасене. Чаплӑ театр ӑстине районӑн хисеплӗ ҫыннисен йышне те кӗртнӗ. Кунтах Валерий Яковлева халалланӑ курав ӗҫлет. Шкулӑн аслӑ пӳлӗмӗнче ентеш вӗрентекенсемпе тата ачасемпе тӗл пулчӗ. Сцена ҫинче Федор Павловӑн «Ялта» драмин сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Ҫавра ҫула паллӑ тунӑ май аса илмелли чылай. Виҫпӳрт ялӗнчи 7-мӗш класлӑ шкула пӗтерсен Иҫти Валерий Шӑмӑршӑри вӑтам шкула 8-мӗш класа каять. Эп ҫак шкулта вӗренмен пулсассӑн та вӑл шкулӗ халӗ шел пулин те ҫук эп вӗреннӗ шкулӗ ҫурчӗ, вӑл йывӑҫ ҫуртчӗ. Тӳрӗпе каласан Виҫпӳртре те ҫук. Шӑмӑрша 8-мӗш класа ҫӑпатапа ҫӳренӗ тесе атӑ-пушмак пулман. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Ҫапах талпӑннӑ. Шкул пӗтерсен ҫамрӑк каччӑ Шупашкара экзамен тытма тӑван пӗлӗшӗнчен вӑрттӑн тухса каять. Комиссире ларакан Яким Максимов-Кошкинский чӑваш театрӗн никӗслевҫи Валерине хӑй пехиллет. Валерий Николаевич Мускаври Луначарский ячӗллӗ патшалӑх театр искусствин институтӗнче 2 факультетра пӗлӳ илнӗ. 1961 ҫулта актер профессине вӗренсе тухнӑ тата 6 ҫултан режиссер тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан диплом алла илнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Валерий Яковлев тӳрех Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче режиссер-постановщикра ӗҫлеме тытӑннӑ. Валерий Николаевич Яковлев театрта 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. 40 ҫулне вӑл театрӑн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Валерий Николаевич ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн театр пысӑк гастрольсене ҫӳреме пуҫланӑ, пысӑк тӗнче фестивалӗсене ҫӳренӗ вӑл яланах. Унӑн спектаклӗсем фестивальсенче яланах тӗрлӗ-тӗрлӗ номинацисенче вӑл ҫӗнтерсе илнӗ. Чӑваш патшалӑх культурипе ӳнер институтӗнче ӗҫленӗ май Валерий Николаевич ҫамрӑксенчен пултаруллӑ артистсем тӑвас тесе те нумай вӑй хурать. Унӑн вӗренекенӗсем хӑйӗн тӑван сцени ҫинче кӑна мар, вырӑс драма театрӗнче те куракана савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн атте темелле, вӗрентекен темелле Валерий Николаевич Яковлев 80 ҫул тултарать. Паллах ӗнтӗ, унӑн вӗренекен маншӑн тата питӗ пысӑк чыс вӑл. Унӑн ҫакӑнта пулма, ҫакӑнта ҫӳреме, ҫак сывлӑшпа сывлама. Чунра ӗнтӗ ман ҫав тери савӑнатӑп эп. Мӗншӗн тесен ӑнланап пире ҫакӑн пек ҫын вӗрентнӗ, ҫакӑн пек ҫын халь те вӗрентет театрта. тӗрӗс пӗлӳ парать, халь те утма пулӑшать. Тавтапуҫ вӑл пурришӗн, тавтапуҫ эп хам пурнӑҫа, хама ун тӗлне, ун пурнӑҫне лекнӗшӗн, пире вӗрентнӗшӗн эп ӑна иксӗлми пуҫ таясшӑн. Тӑван яла, тӑван киле яланах чун туртать, тет Валерий Николаевич. Ял-йыш та ӑна яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Эпир ӑна Валерий тете тенӗ яланах. Вӑл халь миҫене ҫитнӗ ӗнтӗ, так пирӗншӗн тете вӑл. Кашни вӑл хӑнана килмессерен пирӗншӗн праҫник вӑл, пирӗншӗн уяв вӑл яла килни. А куратӑр вӗт, пире чӗнсе пуҫтарман, хамӑрӑн курас килнипе. Валерий Николаевичӑн япӑх сӑмах калама ҫук. Эпир Виҫпӳрт халӑхӗсем унпа мухтанатпӑр, вӑл пурришӗн савӑнатпӑр. Мӗн тесен, ҫавӑн пек паллӑ ҫынсем вӗсем питӗ сахал пулаҫҫӗ ялсенче. Пирӗн ялта ун пек паллӑ ҫынсем виҫҫӗ вӗсем. Валерий Николаевич Яковлев, Илпек Микулайӗ ҫак ялта ҫуралнӑ, и Бараев. Вӑл Виҫпӳрт ялне Чӑваш Енре кӑна мар, тӗнче шайӗнче те чапа кӑларчӗ. Виҫпӳрт ялӗнчи ҫитӗнекен ачасемшӗн Валерий Николаевич тӗслӗх пулса тӑрать. Малашне те Валерий Николаевич пек пултаруллӑ ҫынсем Виҫпӳрте татах пулччӑр. Тӑван киле килсенех темле вӑй-хӑват кӗрсе кайнӑн туйӑнать. Пуҫра ҫӗнӗ спектакльсем, ҫӗнӗ сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ тет Валерий Николаевич. Яковлев лартнӑ спектакльсенче хӑйӗн ачалӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксем тухаҫҫӗ сцена ҫине. Малашнехи ӗмӗтсем те пысӑк, ӗҫлемелли сахал мар. Пурнӑҫланман ӗмӗтсем, паллах, нумай юлаҫҫӗ. Вӗсене халӗ пурнӑҫланаймасть та ӗнтӗ. Ӗмӗтленнӗ калӑпӑр, Лермонтовӑн маскарадне лартма шутлаттӑмччӗ. Халӗ ӗнтӗ Чеховӑн «Чайка» пьесине лартма хатӗрлеп. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче Валерий Яковлев ентешӗсене парнепе савӑнтарчӗ. Районти культура ҫуртӗнче «Туя туй пек тӑвар-и» спектакль кӑтартрӗҫ. Таврара пухӑннӑ халӑх хисеплӗ ентешне ура ҫине тӑрса тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.